Kardom, pini adap abirta along pen neli Samirani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lumbajong MAC constituency kaparlokang Arterang arong arat atum, Hojai district kedo Kengsang aso atum pen arnivang longle alam kachedan nangver aputhak, non Jongkat News asahem along pherangke James Milik pen birta nangpale. Lumding Railway Junction mate Hojai district dongput pen kilometer 2 an kahelo Lumbajong MAC constituency kaparlo Khangar Bosti mate Kang Arterang arong angkang arnivang Hojai district asor Kengsang aso atum Karbi Anglong alongle nangkeparlo pen chesong nangverlo pusi pherangke kahumri dam ahut Kang Arterang arong arat atum pen than pachinidun. কিমান টাইম দিছে আপোনাক? 4 মাহ, 5 মাহ হওক, টাইমটো দিছে। হে, তো হ'লে তেনেহ'লে আমি ঘৰ বনাব, টাইম দিয়াৰ সেইদিনা কৈছে। ভিতৰত আপুনি কিয় কেছ-কাল কৰি থাকে? ঘৰটো বনাব, নহ'লে তো আপুনি খেতি বন্ধ কৰক নহ'লে। হে? অ। নহ'লে এইটো দিছে, নোহোৱা লোকেতো আপোনাৰো বন্ধ কৰক নহ'লে। অ, আমাৰ বন্ধ কৰি দিম। তেনেহ'লে 4 মাহ আমি বন্ধ কৰি দিম। আপোনালোকৰ এইটো আপুনি খেতি বন্ধ কৰক, নহ'লে আমি 4 মাহ বন্ধ কৰিম। আপোনালোকৰ এইটো চিষ্টেম কৰক নহ'লে। আমি মাটি লাগা লাগি বুকি ল'ব নোৱাৰে। ডাইৰেক্ট আপোনালোকৰ যোনটো ৰেভিনিউত মাটি লয়, হয়নে নহয়? আমাৰতো অলৰেডি আমাৰ চাইডত যি কৰিব লাগে কৰা হ'ব। আপুনি খেতি কৰক, আমি তাকে আপোনাৰ ফালৰ পৰাও কৰি লওক। যদি আমাৰ কাৰ্বি আংলং নহয় বুলি ক'লে আপুনি কোৱা নিচিনা আমিও যাম। যদি আমাৰ কাৰ্বি আংলং বুলি ক'লে আপোনালোকৰো যাম। যাতে এইটো মানে শান্তি কথা, হয়নে নহয়? লাষ্ট কাৰণে 4 মাহ টাইম দিছে তো, লাষ্ট কথা। মিটিং হৈছে তো। আপোনাৰ তাকে, কি নামটো এইটো? তাকে, নীলকান্ত? তাকেতো। তাকে, এই 4 মাহ কি আছিলে সেইদিনা নাম? নীলকান্ত। অ, নীলকান্ত আহি কি কৈছে? মানে 4 মাহ টাইম ভিতৰত দিছে, আমি 4 মাহ পিছত কেছ-কাল কৰিব নালাগে। হয়নে নহয়? কেছ-কাল কৰিব নালাগে তো। এতিয়া আপুনি খেতি কৰক না। আমাৰ ঘৰ বনাই থাকিব। কি কৈছে নীলকান্ত? কি কৈছে? ই কৈছে, আৰু যদি কেছ-কাল কৰিব নালাগে। আপুনি বাৰ বাৰ আহি একটা মানুহ ডিষ্টাৰ্ব কৰি আছে, তিনিবাৰ, আমাৰ চাৰিবাৰ। কেনেকে নাহিব? কালিও আহিছে, কালিও আহিছে। কালিও আহি বোলে কোন কোন মানুহ আহিছে, ডিষ্টাৰ্ব কৰি আছে তাক। কিয় নাহিব ঘৰ নহ'লে? বনাব আমাৰতো। আপোনালোকৰ এক চাইড এলাও দিছে তো, এলাও দিছে তো। ডিষ্টাৰ্ব কৰি আছে আপুনি। আপোনাক ইমান ডাঙৰ মিটিং হৈছে, MLA আহিছে, নীলকান্ত আহিছে, আহি কৈছে আমাৰতো যে ঘৰটো বনাব, 4 মাহ সেইদিনা পুৰা কৈছে। নহয়, ঘৰটো বনাবলৈ কৈছে তো না। ডিপাৰ্টমেণ্ট ৱাইজ ঘৰটো বনাব। খেতিটো নকৰিবি, এইটো কোৱা নাই। আমিতো নকৰিবি। ঘৰ চৰ বনাবলৈ কোৱা নাই। এই, নাই, নাই, নাই। নহ'লে আপুনি খেতি বন্ধ কৰক, আমিও অ, লাগিলে বন্ধ কৰি দিম। Hojai district asor la-ansi keklemlo, Karbi atum asai katikiji aphan kapangthai ajo anta kethidun alam klang. Hojai district asor Karbi Anglong alongle along don 800 sose hem chikimtanglo puta hadak kedo arat atum pen pachini. আমাৰ এই কি আছিলে? কি আছিলে? বকুলীয়া। বকুলীয়া ওচৰত। বকুলীয়া 3-4 দিনৰ হোৱা, বেছি দিন, 3-4 দিনো হোৱা নাই নেকি? তাত অলৰেডি মিয়া ঘৰ 75, কাৰ্বি ঘৰ কিমান আছিলে? 13। একদম মোটামুটি অলৰেডি ইভিকশ্যন। বেছি দিন হোৱা নাই, 3-4 দিন। যদি চৰকাৰ যদি কিবা দিয়ে, আপোনাৰ ঘৰ বুলি নহয়, এইটো বিল্ডিঙো ভাঙিব পাৰিব, হয়নে নহয়? এইটো যুক্তি কথা। কিন্তু আপুনি মানে এলাউমেণ্ট হ'ব যাতে লাগে। ইণ্টাৰফেয়াৰ কৰিব নালাগে, যোনটো সিহঁতৰ আপোনাৰো বুজিব লাগে, হয়নে নহয়? ঠিকে, যদি আপোনাৰ কাৰণে বেয়া পোৱা বা এই আপোনাক এই বেংগলী ইয়াত থাকিব নাপায়, এইটো কথা কোৱা নাই না। ধৰক আমাৰ এই কোৱা নাই। কি আছিলে বৰবিল, আপুনি গম পায়, বা ডিফু, চব জেগাতে এই সিহঁতৰ পাৰ্মিশ্যন লোৱা কাৰণেহে থাকিব পাৰিছে। থাকিছে। নহ'লে পাৰ্মিশ্যন এই আছে ইয়াত তো বঙালী থাকিব নাপায়, খেদিম বুলি আমি কৈছে নেকি? হয়নে নহয়? সেইকাৰণে কোৱা নাই আপুনি তো আমি অলপ কিবা, এই মই ইয়াত ভাঙিছো বা কিবা মই বনাইছো ইয়াত যাব না, কিবা ইয়াত পৰা নাযাম, এইটো কথাটো নহয় না। নহয়, এইটো হয়নে নহয়? কৰাৰ কাৰণে মানা কৰা নাই এতিয়া। লাগিলে আপুনি খেতি কৰক। Hadak kedo arat atum kedamtang arni penta Karbi Anglong alongle Hojai district asor nangkeparlo along keraikomdunji aphan chesongdunbomlo seta pini arni anta KAAC kachari kethe keding atum pen pini arni anta nangkahumri abang avelang puta rat atum aning keduk pen ningje rinti. Laso ahavar along mesen kejun alang kejun longji aphan RCC ring well ihum anta ave. Sai jokje Hojai district mate Lumding asor alongsi langta kenamdunnang. Kenam alang anta Karbi atum aphan ke jordetri lang kejun longle pen pakatlap nang pu ansi Hojai district asor kaningje puta rat atum pen than pachini. Diphu Lumding Road kilometer 5 along Vosik niphai 2 arni hamphang asong songni LYSO lapen ULDC asong atum chingrumsi puthot akimi asong Lumbajong Development Organization mate thihek pen LDO pu asong kimi amahang kapathek ponthu abirta KAT News asahem along birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council kachari ningkan 70 pleng-et aphi ta Lumbajong ahavar jasemet pen rong rup along pini arni anta rat atum keduk kesung pen kejok un-edet asonsi donang bomlang. Sitame isi kamang meme alam ke urban mate rongsopi kaparlo angkang along anke kachingthur asai mo penang an kedeng padoponlo mate chingthur-olo. Sitame ningdup alang Rong rup along nonpu anta mesen kacheleng atovar ingthirjir kejun alang mesen kachari ahem lapen se kachelang ahem mesen avarsai longdundelang. Lasi Lumbajong ahavar jasemet rong rup kedo arat atum apharman sai keklem piponji aphansi Lumbajong ahavar along kedo hamphang asong songni LYSO lapen ULDC asong priphunsi puthot Lumbajong Development Organization LDO pu amahang kapathek ponthu. Laso asong mesen pen kachari ponthekji aphan Chedon Sar pen Mongol Sing Timung aphan meiphu, Moheswar Teron aphan dun meiphu, Elwin Timung kongchunbang, Deben Teron rap kongchunbang lapen Thengtom Teron aphan dihin rimbang arpu chepek ponlo. Pas, five lu along pini tong mati kachingrum abang lapuson lo. Je Lumbajong aphan kemesen lapen ko-an kachingthur along asai amo kelangdun chariji lapen un an ke laso aphan youth atum mati ove kimi atum pen an kematha pon parseksi pen an aningkan pen ningkan hini kethom aphrang pen tame isi hini song amahang patheklo. Lapen pangrumpet pen Lumbajong along lapusonsi songni songthom lapuson dokoklo. Youth atum bang je ove kimi atum bang aphrang keklem pon kimi lapen hala kachingthur asai amo kelangdun chari thekji aphan pu matha pon pensi Lumbajong arat chingthur nai. Neli ahin pen dak ning kachethelong kevang abang ke lapulo LYDC asong along neli keklem bom pen hopuna arpu cho pen neli pu kevang alam si abang ke President Secretary atum keklem kedam Lumbajong arat aphan aphrang kejapon thekthe, ai ining kachethe kavedet ajoine si neli pu kachingrum anatthu, iphrang Lumbajong arat aphan kejapon thekji kachingrum alongsi neli pen klemdunpo pu ajoine si neli pu kevanglo. Lapen neli non LYDC along keklemdun bom, kedodun bom arpu abang ke Assistant Secretary si arpu klem bom. Lapen kedo-an arpu abang ke non nangkeleji kechengsi bangphu amei ahutsi chepek ponthupo pusi pachini. Labangso amei along LYDC rapchunbang Bobu Sing Krung sitame LYDC asong pen che-osi LDO asong along kachingbeidun alam pherangke angno pachinipon. Pini abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.